Amin. Mari dia mahita sian buku ede nomor 577 mamuka sian ayat sada 1 ayat 3. Mari hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhani, pau jojowonmu nama au, laho martangi yang tuau, jala tang yang rok kumahamu, jala huluabmu na maau, las jupak kamu, molo tunggi lului hamu au sian nasa rohamuna, jadi jupang ma'ahamu ma'au. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, holan ala ni asini roham sabingdo,
ubain na tarbahay na kami marpungu di jolom, marsara ni roha martangiyak tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehononmu do na pinangido ni nasida, ale Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangihon mapangidon nami, lehon manataw hanguluan nami, lehon matuhami, saliring di hasianganon, parbinotoan di hasitongami, dohod yang ngeluan saliling nililing na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di bingguta sadarion iman anienet sian patik na paupaton dohot lapatanna songolom madidok ingot hamu ma pabadiahon ari minggui di naono mari ma ulah hamu nasa si ulah muna alai anggo ari papituhoni ari paredan ni jaho bade batam doi dang jadi ho mangula anggo ninasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahamu ro di pangisi ni hutani halak pe namangibati hutam ai di naono mari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahini do ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba ari pareden nai jala di perbadiai dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata di ajar nasian hata ni di bata ikon badiado hata ni di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahata atau rak mangido gogo mahita tu adopan ni di bata ale Tuhan di bata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Thank you.
Tatopoti madosa tadi adopan ni debata mertangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala partaluk ni roha jalan abasar doho. Saya marpanggulahi marohami dahami. Di bahini saya sesa masudedo sanami. Dang adong nahubasang sawok kami. Dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Nahupangasahok kami tujulum. Di bahini pasonang jala apul mahami akka nahinopot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa. Isebe mangulahon akan napinildi ni debata. Debatado mamitori. Isedo madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani. Nang mulak mangolu do. Jala di siamun ni debatado ibana mangodion hita. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Pinasa mapartikiat tu kor idahana.
Mari di Mahita. Turbuk ni pistel di mingguta sadarion iman adi enet sian job tolu bulu tolu mamuka sian ayat 26 sahat rodi tolu bulu tolu marsika soring mahita majahasa molo martangiang ibana tu debata jadi asiasian nama ibana jala patarida honon nama bohina tu ibana mardongan olop-olop jala pasuangonna tujolona nagalei hati goran nai. Balik ibana paluahon hosaku asa unang turun tu bagasan hamagoan jala marlas ni roha ngolukku marnida hati wuron naing manugihot todina mulak sian hamagoan asa dipatiur rohana marhite hite sian hatiuran ni hanguluan alai bolotunga dong dope sulam si alusonon muna tuau haru hatahom bai ai dipangido rohaku naing mamitori ho ido sahatna martua maakana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Pinasa matu korjeriko.
Tapara dia medita mari dia mahita. Tidakon maha persiautai songon nahina tidakon ye dongata saha persiaun di sandok pertibion rap mahita madok au porosea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tu palangi dohot tano au porosea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai imana di tubuhon di si Maria nagabagabian si Anton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di penguhuan di silatus na bate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di siba ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jalarong sada huria na badia huria hato panihalak Kristen akka na badia do desa sani dosa do detai na mandok mulak mangul sogo di daging ni halak nang mate do yang ngeluan na sora sudah amin di masa tami mahtu kor inarabu.
Tabegi ma titing namasa di mingguta sadarion. Horas ma di ita saluna manginang, tabegi ma ka titing namasa di tonga-tonga ni huriata, di mingguta sadarion ima minggu na diguari minggu rogate martangiang, ya topik ni parminggota dang mat sohot martangiang atau tetap berdoa. Aka jadwal pakobasion di tonga-tonga ni huriata buima tabereng di warta naung di Sagihon aka donga parhalado di sektor tabe alai secara khusus tu sermon parhalado di warta tai tersurat hari Kamis ala hari ana naik hari Kamis gabe di patupa huriata ma parsermonan parhalado di hari Selasa masuk pukul 10 walu wita botari. Titing na umum na parjolo padidion na badia secara khusus di minggu tasadarion 10 Mei 2026 di patupa huriata do padidion na badia secara khusus tu sahalak danak bawa imasian keluarga haspan limra nenggolan inangi nikadek dinda paramita boru pasaribu nasida ruas ni huriata narosian sektor onom di patupa mayan non padidion na badiai dung sidung hita papunguhon pelian na paduahon namangihut pesta parningotan hari ana naik ni Tuhata Yesus di patupa huriata di hari Kamis tanggal 14 Mei 2025 laos dipestai sekaligus itamar pesta jending di HKBP Denpasar. Hobar tu acarai na biasa tapatupa sesi na parjolo pitu tolupulu sesi na paduahon pukul 10.00 wita di hari Kamis tanggal 14 Mei di pasada ma parminggoni masuk mahita di pukul sia wita. Lausongonima parminggon di Pospel Tabanan do parminggon di persiapan Pospel Singaraja alamar pesta zending do hita di pasada ma parminggo di Huriat Town masuk mai pukul 10 sia wita. Parminggota diuluhon amang pendeta Rikson Hutahayan MTH Sekretaris Jenderal HKBP Hatopan. Alai di ibadah sore jam 5 wita ibadah napatuluhon tetap do di patupa huriata. Khusus tu anak kota sekolah minggu hona sahali do di patupa huriata parminggo di hari Kamis masuk mai di pukul 7.30 wita. Di parminggoni ala Arab do pesta zending HKBP Denpasar di Buhaima dohot prosesi penanaman pohon dohot pelepasan merpati songon simbol dimulainya pesta zending HKBP di Huriata di tahun 2026 jaladung sipul anon parmingguon rap marsipanganod dohita di Huriat tahun marhitei pinangiduma tuhita saluna salina di pengot tami sesi sada do sesi 2 digabung masuk pukul sia 00 wita ubayane mangidu hami gomos asa taparrohau ma aka parkir ni kendaraata asa unang anon adong bermasalah hita do aka hobar balokta di tonga-tonga ni Huriat Town. Titing na mangihut titing parjolo neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon guar si bawa panguli perdinan si bolon anaknya mata amjan si bolon tubuh ninata Katarina Borumanik alamat nasida Jalan Nuansa Timur Pitu nomor 5 Taman Gria Jimbaran Kuta Selatan ruas Nihuria HKBP Denpasar Resort Bali dohot nanaing oroana si boru nanaing muli Lia Natalia Ruung boru niamata Agustinus Ruung
Tubuni Inata Nimade Moni. Alamat Nasida Jalan Bypass Ngurah Rai nomor 50 Tolu, Ruas Nihuria HKBP Denpasar, Resort Bali. Partupulun nunga di Patupa na di hari Kamis na Salpu tanggal 7 Mei tahun 2026 di Gereja Taun, Kuria HKBP Denpasar, Jala Pasu-Pasu Pardongan Sarepeon, naing ma di Patupa di hari Rabu tanggal 20 Mei 2026 pukul 10.00 wita maringanan di Gereja HKBP Denpasar. Tatangnya koma amanginang asa pamasu-masuni mardalan doh denggan. Namangihut pelantikan seksi-seksi sian natolu dewan Koinonia Marturia Diakonia periode 2026 sahatu periode 2020 lalu. Di Patupa Huriata Mai di Parminggota Sisaunari di Patupa Mano Dung Sipul Padidion Nabadia jala guar-guar ni ganup aka pengurus di setiap seksi laos di pelantikani manon di Jahahun Huriata. Namangihut titing sian ganup dewan nadong di Huriata na parjolo diulai kami penabdisan manang penabalan majelis di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 nanengro di Patupa Huriata ma penabalan tu calot situa gudangna opat talak ima amang calot situa pahala tua sigalingging calot situa tua hasiholan ritonga calot situa Enrico Hotman Marpaung calon situa Johari Bekson Sijabat. Penabalani di Patupa di permingguan sesi napaduahon pukul 10 wita. Laos marhiti titingon pinangidoma tu salu dongan parhalado asa parsido di penabalani. Namangihut buah-buah tu hita saluhutna taringot tu iura bulanan manang pelia bulanan pelia tahun na di tonga-tonga ni Huriata nunga piga-piga minggu di Jahahon di Ganup Warta ubay ni honap paingoto mahami nunga yang tuhita asa ria mahita mangalehon aka kewajibata pelia bulanan manang pelia tahunan tu Huriata songonima pinabotohon. Namangihut titing sian Ganup Dewan na parjolo sian Dewan Koinonia di Patupa do PA ina Rabo di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Mei 2026 maringanan di Huriaton masuk pukul 10 siawita na diuluhon ni amang pendeta DJ Sihombing STH songsongoni di Patupa do PA tu Horong Ama di hari Rabu 10 Mei 2026 maringanan di Huriaton masuk pukul 10 siawita diuluhon inang Bibel Pro en boru simajutak tema ni PA-ama hasadaun dohot holong ni roha di Huria di enet sian ulau ni apostel bidu opat ayat 32 sahat rodi ayat 37 laos dung sipul PA-amai di Patupa Horong Ama do latihan kor di Horong Ama pinangidoma salut ama di tonga-tonga ni Huriata parsidoh di PAI suang-suangoni latihan kor. Namangihut pareheon yana kota sekolah minggu. Hobar tu pesta pareheon yana kota sekolah minggu nanaeng di Patupa sekolah minggu ma perlombaan pareheon sekolah minggu. Di Patupa mai di hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 pukul 10 wita maringanan di gedung sekolah minggu. Ia pesta puncak pareheon yana kota sekolah minggu di Patupa mai di Minggu tanggal 31 Mei tahun 2026 di Huriat Town. Nisoso ama tu saluhut yana kota sekolah minggu asa di buat nasida ma songot silua nasida di acara pesta puncak pareheon kota sekolah minggu di Minggu tanggal 31 Mei 2026 jala parmingguan sesi na parjolo
dohot sesi na paduaon di minggu tanggal 31 Mei di pasada mai masuk pukul sia 00 wita. Songonima pinaboto tuita salauna namangihut titing sian Dewan Marturia dingkado pakubasion na di Patupa Huriata di pos pelayanan Tabanan suang-songoni di persiapan pos pelayanan Singaraja. Suang-songoni penggalangan dana na di Patupa panitia pengembangan pos Tabanan saat sonari dengkado mardalan gudang ni nong tarpapungu 375.677.000 rupiah marhite titingon di pasat tamima hata moliate gudang tuhamu amang inang nong pasahaton jala totong dope dihirim panitia asa parsidoho tamu amang inang mengurupi rencana ni panitia pengembangan pospel Tabanan namangihut Pesta Jending HKBP Denpasar 2026 dohot acara na di Patupa panitia Pesta Jending ima acara malam gala diner. Pesta Jending Huriata di HKBP Denpasar sian pospel Tabanan do persiapan pospel Singaraja tahun 2026 di Patupa tanggal 10 Mei 2026 ni uluhon ni amang pendeta Rikson Hutahayan MTH. Jala laus diuduti do di Patupa panitia ima di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026 di Patupa ma acara malam gala dinner maringanan di Ballroom Holiday Inn Resort Baruna Bali Jalan Wana Segara nomor 33 Tuban Kuta Badung. Acara ini dimulai pukul 10 waluita sahatu na sidung. Nunga mardala naka situa sektor mabagi ho naka udang atuita saluna alai bolotung adong dope naikon sipatorangon ni panitia boy mahita berhubungan tu kontak person ni panitia ima sekretaris panitia amang calo situa jauh hari si jabat laos di Patupa panitia pesta do kanting jending HKBP Denpasar di basement ni Huriata penjualan pangsit jending boima tapesan marhite nomor kontak nang adong di wartata manang langsung ano kita tu kantin nong dibuka mulai sian sesi na parjulu na kaningan. Namangihut rapat panitia pesta jending di Patupa di hari Selasa tanggal 12 Mei 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita marhite titingon pinangidoma tu saluhut anggota panitia pesta jending ala om mana rapat persiapan na terakhir asa riyama hitaro madohoti parrapotani. Namangihut titing sian Dewan Diakonia tatangya koma aka dongata ruas ni Huria natongon di bagian parsahiton nabui cahahonon nami Guarnasida ima nyonya P si tanggang boru nenggolan dirawat di rumah sakit Sangla. Jonathan Papahan remaja sedang penyembuhan di rumah. Nyonya H Banjarnahor Borulu Banggaul sian pospel Tabanan penyembuhan di Bagas Nasida. Tatangnya koma asa tumibu di lewat Tuhan di Nasida Hahi Pason. Berita ni perhepengon ni Huriata boima tapamanat di titing nang disagihon akadonga paralado di Ganup sektor Tabe. Naparpudi ucapan ulang tahun parhalado dot saluhut ruas ni Huria HKBP Denpasar pasahaton ucapan selama ulang tahun hatu tubuh do pardongan sarepeon tuhamu na berulang tahun mamuka siat tanggal 10 Mei 2026 sahatu 10 Mei 2026 hatani debata nama makuling yamu dibuat sian Jeremia bidu 20 sia ayat na pasapuluh sadahun songonom madidok disi ainung ngatakka suboto sakap aha akan nahusakapi taringo tuhamu ninna Jahoba sakap hasonanga dotahe dada tuhamagoan asa ahu mangaleho tuhamu ujung na hinalungut tomuna ido sahna atong
di pasu-pasu tuat tama diamu hai pason lasni roha dohot gajang ni umur aka ima amangenang aka titing namasa di tonga-tonga ni huriata tuhat tama na mga leon gogo dihita mangulaw na kaulota siganupari amen. Di pasal kami mapartikiat tu kor ama.
Saparadima edita lasta pasa mapiliata na barjulu. So
Dami dari batang semurung siansal roha iman mengeramoti aka ate pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu mari tersalut nama inang. Tapi bagaimana di batang di Minggu Sadarion ima di Minggu Rogate imanan sian Kolose bindu sada hujah masuk di amang inang sian Aisyah Rodi al 14 songono mandi dok isi di baheni dung hubegi hami dang macot nang hami tumangnya ku kamu dalam mangido asa digohi di hamu patas di roha manada lomor rohana marhiti-hiti nasa habistaran dot habisuhon partudion asa marparangi natamat di Tuhani hamu gawe halomohon halomos itu tu jalan marparboihon nasa ulau na denggan los gada di hamu panadaw ni debata gawe margogos itu tu hamu hombar tu gogo ni hasang apon nai makorhon na sahabengeton do labas ni roha mardongan las ni roha maldok malia tema hamu diamai nang patauhon kamu manjalo tohab na di bagasan hati oroni sitian ni aka nabadiai ainunga dirorohita sian gogoman haulomoni jala di pausat hita di bagasan harajon ni anak haholongan ni arohana di bagasan ibana do adong dihita haluoni ima hasisaan ni dosa ni aka dosa ima ianggo sahatna damang dainang do ruas ni tuhata Yesus Kristus sonari masuk mata tu Minggu Rogate nama rapatan mai martangyang asal kata sian rogare ima bermohon, bertanya, dan meminta. Jala topik ni Minggu Tasadarion dan macohot martangyang. Tuhita aka ina para juluate, adong suku-sukun. Molo tartuk-tuk si majocak tang manginang. Isu para julu tajo. Gorni isu para julu tajo. Adong mandok Tuhan, adong do mandok agu ya mang, adong mandok inong acit nih, adong guar-guarnya asing ate. Tu hita aka ama, molo marse hita, mangorong-orong ate mang. Isul para jolo guar tajo. Tuhan itu, bergaul sih tadi siete. Isul para jolo tajo. Oma nih butet itu para jolo kan baru tuh Tuhan acit nih puang unang jual sonari ido rohatate buasa para jolo aka guar-guari dang tutuhani ala adong do jorok di bagas rohata para jolo karena ada melekat dalam hati kita karena akrab dalam hati kita itu para jolo taguari guarna oma bapak inung oma siano bapak siano baru Tuhan para jolo aka guar-guar tatada buasa ala jonok do tu rohata tu bagasani nguluta mol hala Kristen sasitongna molo sitong ibana Kristen molo di bagasan hagogoton nasida pasti para jolo nadilulu ima Tuhan buasa gabe songonon kenapa harus seperti ini perjalanan hidup yang harus lalui kenapa harus seperti ini harus yang hadapi ido na para jolo songon ido aka hala Kristen sasitong nate jala molo di bagasa sadari ama inang mol taetong 3 hali tamartangyang ba minimum 2 hali ya teh mangan pagi 3 hali mangan pagi siang dok borngin kan 3 hali minimum gudang nasongon gitu aron dosen hita amang lebih sian 3 hali 4 hali 5 hali artinya amang inang ditogi do itu sonari bataya tong majo
Berapa kali kita berkomunikasi menuju Tuhan ini di bagasa saderi? Berapa kali kita memanggil nama Tuhan? Berapa kali kita bercerita kepada Dia? Berapa kali kita curhat kepada Tuhan? Jemocot do holen tulu hali ditikipas mangan. Ipe dihojoti tangyang mangan. Tuhan pasok sabang sepangaron. Amin. Allah buha nggak melihin teh. Karena sudah terlalu lapar, kedagingannya, doa yang harusnya memuliakan nama Tuhan, gabe cepek. Kita sebagai orang Kristen, sasitongna, ikon mangulu di bagasan, tangiang. Jalan mau ditiki martangiang kita manginang, nak jojot di bagasan tangiang ta, harus tatangyangi. Ima diri sadiri. Jembocot do tatangnya kon diri sadiri. Dungai keluarga, pakarejoan. Hiya hitamang isesen hitamanginang adong di bagasan tangyang na manangnya kon akamusuna. Alenunang dang tangyang asa dapotan hasusan nasidate. Gudang nasian hita asal lemar said nasida. Tuhan, nu ngacir roh aku di bana ben mahaci ibana teh. Adong songoni amanginang? Pasti adong. Artinya pasti adong. Kenapa? Karena kita sering sekali berbicara tentang kedagingan. Ketika kita fokus kita kepada kedagingan amang inang, tentu ketika kita berbicara kepada Tuhan, kita bawa juga roha hadagingon, egois kita yang berbicara. Gudang nasongoni alai molosian hatan dari bata bagas cikion amanginang bah kita ubah, jangan lagi hal demikian yang kita utamakan. Roha hadagingon manang egoista itu yang harus kita upamakan kepada Tuhan. Contohnya songoni songon si Paulus batar mubi mat songon Tuhan nih, Tuhan Yesus Kristus sate. Diajari di tamar tangyang, tapi dalam doanya bagaimana bisa bersyukur dan juga mendapatkan kebaikan-kebaikan bukan hanya untuk diri sendiri tetapi juga kepada bagaimana dia berhadapan dengan orang lain. Jala songo si Paulus pesonari amang inang di pasar tu hitam baga songo dia di ibana martangi yang manang nyakon ruas di Tuhani di bang di Kolose. Kalau Kristen adong di Kolose. Apakah mereka saling kenal? Dang masih tadana sinana dua. Karena jemaat di Kolose yang membangun itu adalah sahabatnya si Paulus, Epaphras. Paulus berada di penjara pada saat itu. Tetapi ketika Paulus mendengar bahwa jemaat yang ada di Kolose berhadapan dengan orang-orang yang tidak percaya atau tidak beriman kepada Kristus, karena kebanyakan di dalam sekitar orang-orang Kristen yang ada di Kolose menyembah berhala, dan juga banyak tokoh-tokoh palsu yang bisa dapat menggerogoti kepercayaan dan keimanan mereka, gabe di surat si Paulus mas surat dan juga penguatan kepada jemaat yang ada di Kolose, asal margogo nasida bangso manang ruas ni Tuhani na di Kolose. Dan juga dalam surat daripada Paulus juga menyampaikan kepada mereka bahwa Paulus pun kami di sini mendoakanmu terus menerus, tidak pernah berhenti. Artinya kenapa Paulus menyampaikan demikian? Supaya orang-orang atau orang Kristen yang ada di Kolose memahami dan mengenal dan juga tenang. Ternyata kami juga didoakan. Terima kasih ya Tuhan. Adong dope namanangnya kon hami sonari. Terima kasih Tuhan karena kami sekarang masih ada orang yang masih peduli. Ternyata kami tidak sendirian. Orang yang jauh yang tidak pernah kami temui dan juga tidak pernah menemui kami tetap masih bisa mendoakan saya, mendoakan kami di sini orang-orang Kristen yang ada di Kolose.
Jadi surat yang dikirim oleh Paulus bukan hanya sebatas doa, tetapi juga surat penguatan. Asal margogo na adong di Kolosi, asak totong nasi na martangyang, dang mundur sian haprosiona tu de batang. Tidak mundur. Jadi inilah yang ingin diajarkan pada kita, bagaimana ternyata kita orang-orang Kristen amang inang. Dakkolan manangnya kon diri nabi sajo dang. Alai bui dina sida gabe tangiang partangiang syafaat tu akadungan nabi. Bahkan kepada orang yang membuat susah hatinya pun kita harus mampu mendoakan mereka. Asabuha asalamu barohanate. Berubah hatinya bukan karena ada situasi yang tidak baik dihadapinya, tetapi karena dia terbuka kebaikan-kebaikan Tuhan ternyata masih bersama dengan dia. Tetangnya kondiri tabe asabu hita mambenadenggan natape adong naacit tajal sian akadong atate. Kita doakan diri kita sendiri juga supaya kita mampu untuk menyampaikan yang baik kepada yang lain. Dan ini pesan yang disampaikan firman kepada kita, supaya kita tidak memandang sebelah mata aktivitas doa itu. Karena kita pahami amang inang ruas itu hata jujur tabege doa itu hubungan saya dengan Tuhan hanya sejauh doa. Ada di Indonesia kan sejauh doa. Hubungan kita dengan Tuhan hanya sejauh doa. Jadi kalau kita tidak menjaga komunikasi kita dengan Tuhan melalui aktivitas doa, songgo dia doi tamang ingat Tuhan nih. Bagaimana kita bisa mampu mengucapkan terima kasih, mengucap syukur kepada Tuhan kalau kehidupan doa pun tidak kita hidupi dalam hidup kita masing-masing. Sarupa mamanginang mau 2 bulan, 3 bulan nang satau pe manginang. Kita tidak berkomunikasi dengan sesama kita tidak akan kenal siapa dia. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, mau setahun kita ketemu sama dia, tetapi kita tidak pernah berkomunikasi. Dak kayak kita maparsikulengan. Bagaimana kita bisa mengenal dia? Kita tidak akan bisa mengenal dia seperti apa. Bahkan ujung-ujungnya kita cuek. Dan peduli kita tuibana. Dan kita pun akan menjauh. Kita akan menganggap bahwa dia tidak penting dalam hidupku. Nang song dipayamangin nang tutuhani. Melodak ke hitam martangyang manginang manang jarang. Bagaimana cara kita bisa mengatakan saya dekat kepada Tuhan? Omong kosong, mereka busti. Tidak hanya sebatas kita datang ke gereja bernyanyi memuji nama Tuhan, ada ke martangyang, holan pasti kimangan ta martangyang ba, enteng naik puang. Terlalu enteng dan terlalu kita jengkali bagaimana Tuhan itu dalam hidup kita masing-masing. Alani Indo, sentur puktong amang inang, jala di Minggu Rogateon, di si adong do guarni Minggu Rogate asal nikata sian rogare, mangido manukun, dohot martangiang. Berarti ada aktivitas di dalam doa itu. Dan kalimat atau komunikasi yang tidak hanya sekedar meminta saja, tetapi kita juga bisa di situ bertanya kepada Tuhan. Tuhan, bagaimana saya ke depan? Tuhan, bagaimana sikap saya kepada dia nantinya? Dakolan nama gido, alai menukun Tuhani, songo dia kita bisa kita lakukan di dalam komunikasi atau doa tersebut. Alani itu amang inang. Mari kita luangkan waktu untuk berdoa. Bukan hanya doa, melipat tangan, menutup mata, habis itu selesai. Tetapi tidak kita luangkan waktu dan luangkan hati kita, pikiran kita, berkomunikasi, bercakap-cakap kepada Tuhan di dalam waktu yang cukup lama. Harusnya kita harus bisa meluangkan waktu cukup lama bersama dengan Tuhan. Dakulan di hari Minggu, dakulan di pertangyangan.
Tapi bagaimana kita bisa menjalin komunikasi dan merasa lebih dekat kepada Tuhan? Taleh mati kita. Umotik masa tengah jam. Mungkin jam 11 malam, 12 malam. Ada waktu di mana kita bisa bercengkerama dengan Tuhan. Tada halak Kristenita. Tada molojonok hita tu dibata. Dan hal demikian amang inang. Bido gabi pengajar, gabi tajari akayana kota, songo dia dong martangiang. Bos uduk songo ni amang inang, alana agak miris duhu bereng akana poso dot remaja sonari. Mulu disuruh martangiang, dang terbagi suarana. Padahal dia diajak untuk atau disuruh untuk memimpin doa secara bersama-sama. Tapi dia berdoa hanya untuk diri sendiri. Isinya bagi. Dia diajak untuk menjadi pendoa syafaat, tetapi dia tidak bisa menyampaikan atau hatinya atau kesiapannya untuk berdoa. Lalu godang doa akan aposo bulung jala aka par guru malua nahublu sami amang sak sonari melusur martangiang, entah berantalah kata-katanya, entah berantalah kalimatnya, entah nggak ngerti. Bayi babe dang mangatusi ahadi dokna. Tuhan, martangin di mana mengapilah mantra. Ini sebuah yang harus kita perhatikan amang inang. Coba tates jo di Jabutabe aka pinoparta. Songo dia donasi na martangiang. Nggak biasa, bu masih na martangiang. Bu ibana memimpin tangyang mangan, rap de keluarga, dijulur bapak doa makna. Hal demikian amang inang harus kita perhatikan. Karena ini salah satu aktivitas yang mendasar sebagai orang Kristen, bagaimana dia bisa berkomunikasi dengan Tuhannya. Kalau hal demikian tidak bisa mereka biasakan, suku-suku mah kita temang, mulu mengaratu nasida. Waduh, rui banda temar minggu, waduh, martanggi nasida. Padahal kita berangkat dari Bonapaso sampai ke tanah rantau. Aduh tabun amanginang. Kita diberangkatkan dengan apa? Di Parbot dot tangiang do. Kalau tangiang do tabuan satu tanah rantauan. Jadi artinya amang inang kegiatan atau aktivitas doa jangan kita lihat sebelah mata. Apalagi itu akan apa sebulung do remaja teh. Kita harus memperhatikan bagaimana kualitas kita sebagai orang Kristen. Jangan hanya sebatas mau meminta atau menerima yang baik, tetapi kita diajak untuk bersekutu dengan Tuhan, berdoa bersama dengan Tuhan, kita tidak mau. Nah gudangan alasata, lo jama, dan hubut martangiang, bagudang malasan teh. Apalagi pasti pertanggiangan, mbak, mau ditunjuk martangiang manginang mbak, terulum, ulu masih tua. Ama manang ina teh. Jangan kita menghindar. Karena salah satu sikap kita adalah kita harus bisa menyampaikan isi hati atau memimpin doa bersama-sama dimanapun kita berada. Salah satu ciri khas kita. Alana memang molo martangiang amang endak kolah la Kristen martangiang. Aka uga manaasi pe martangi dona sida tutuhana. Mereka berdoa kepada Tuhannya. Kenapa kita tidak bisa seperti itu? Agum na asing boy du gabe 5 hal dalam sadari martangiang bahita bebas do halai malas. Berarti bukan karena tidak bisa, karena kita dirudung dengan kemalasan untuk menjalin komunikasi lebih baik lagi kepada Tuhan. Paulus di sini dipakai oleh Tuhan untuk mengajar kita bagaimana kita membuktikan bahwa kita adalah milik Tuhan. Bagaimana buktinya dan dari mana buktinya kalau kita dekat dengan Tuhan? Itu kelihatan bagaimana kita, apakah kita sering menjalin komunikasi kepada Tuhan atau tidak. Jadi mari amang inang, selama kita masih bernafas, mari biarlah nafas itu hidup di dalam doa. Dan doa kita
bagian daripada nafas kita, supaya kita bisa mendapatkan atau menerima pencerahan, petunjuk melalui pemberian dari apa yang kita minta daripada Tuhan selama kita di tengah-tengah hidup ini bersama-sama dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi mari amanginang, mari kita luangkan hidup kita ajak dan ajari keluarga kita bagaimana untuk semakin dekat melalui komunikasi kita kepada Tuhan kita. Amin. Martang yang maita. Hupuji pasangan kami Tuhan di bagasi kion gormu nabadiai. Lak toktong hujalo kami hosa hanguluan dot hayi pason. Boy ay mamarpungu Tuhan di bagasan joromon. Mamegi hatam nabadiai. Alani Tuhan lopok koma Tuhan di bagasan roh di pikiran nami. Asa bui kami mangulan suri aka hatam nabadiai di bagasan tonga-tonga ngulu nami. Jala bui kami gabi si patangiang di tengah-tengah ninggulu nami manang nyakon sude aka dongan nami keluarga manang diri nami be. Tuhan aka dongan nami na sobiro do perap do kami bagas tikion omale Tuhan na mandongan nasida dongan nami di bagasan parsahiton homa na mangalun aka hamalumon marhiti-hiti pangobation do perawatan di jalur nasida. Aka doga nami di bagasan habot ni roha. Homla tok tong Tuhan na mangalehon haguguan. Hai pason asal tong bui nasida mamuji do pasang pengguarmu. Rap dot hami do keluargana di bagasan joromon. Jelas sudi aka keluarga yana kon nami li Tuhan. Homla tok tong na mandongani nasida. Na mengajar-jari nasida Tuhan asabui nasida mangalun dirina martang yang dia dopamu. Jala ahape na di persitasi terohana Tuhan boy saut sudi Tuhan do denggan. Jala hami akan na tua-tuana lemar lasi roha Tuhan Allah holongmu nanunga di lo Tuhami marsada-sada do tu keluarga nami. Tuhan hubungan mati bagasan tangin namion akapania tia zending. Homali Tuhan nama masu-masu nasida asabui nasida mangulah sudah aka ulona pajojokon aka nadenggan di bagasan zending asabui mardalan dok denggan aka acara di tanggal 14 do di tanggal 10 oleh Tuhan boy hami marlasin roha mamuji do pasang pengguarmu asa sau sudah aka na di persita-sita Nuriam di bagasan zending. Tuhan tokinari neng mardomu sirang mahami Tuhan sian bagasan joromon. O mali Tuhan na mandongen hami asabui hami marlasin roha madalen pada dalam ngolunami di sadarion. O mali Tuhan tangan namion di bagasan gua Yesus Kristus martangnya mahami Tuho. Amin. Tapa sama peleta maridisian bukin di nomor Petrus ono Prusia ayat sada do udutna. Tu debata do pagi
baca pada dia untuk dak danak marin dia maita. Martang yang mahita. Ale amanami na di banogijang, narodo hami tu jolom, mambuan dak danakon. Saya asimaroham, jolom manasida gawe anakommu. Pasu-pasu jala pergui manasida mangiahi hanguluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu na mambuan dak danak sididionon, tangion hamu maha tani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia purtibion nina mandok akka sesiana. Pode hamu masalut bangso. Jadi hamu mana sida tu bagasan guarni dewata ama. Dot anak doton di parbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut. Nahutonahoni tu hamu. Jala ingok ma. Sedong anakku do. Hamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manang isi na porsia dot na dididi. Dapotan hangeluan. Alena soporsea hona hum sugut. Tangion hamu ma dohot hata natal surat di surat nisi Markus. Audong ma akan nama membuan dak danak tu Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipicang aka sesianei ma nama membuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma. Loas hamu ma akad adanaki roh tuau. Unang orai hamu nasida. Aya di aka sisongoni do harajoni debata. Na tutudo nah dokon tu hamu. Manang isi pe anggo sosongan dak danak ibana manjol harajun dirbata dang bongot ibana tusi. Dungi di haulma akad danaki dape homa tangan tu nasida mamasu nasida. Sonari amang inang hati dokon hamu majolo ha persyotai. Au persea. Sonari atong alusi hamu mahata nah sukono tu hamu. Dipangido hamu nuang di dion ak dak dana kontu bagasan nina hapor syamuna alusna. Beha na olo do hamu mamodai anak komunaon asa diboto jala di siuton nasida hatane debata. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja do tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atau tapasak manasida tu debata mari hiti-hiti padi diona badiai tujuh mahamu.
martang yang mahita. Ale to debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah pasat hami dak dana kon tuho. Jala di jakon hodo nasida gabe anakomu marhiti-hiti pada dion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen manasida di tanoon. Jala gabe panian ni hangluan nasa liling-lilingna. Asi maroham do di akan atoras ni dana kon. Saya pergoi jala ajari manasida manugu-nugu dana kon tuho. Asarap nasida taruli. Di aka arta ni harajomu. Amin. Duduklah. Soal hari Mamanginang masuk matu acara pelantikan pengurus na dituruni seksi na dituruni Dewan Kolonial Marturia do Diakonia. Marin di Mahita. Satu sekretaris. Amanginang do sude ruas nahina holongan itu hatta sa mahita nongai tikina tu pelantikan tu adong tu ludewan nadong di huriata Dewan di Koinonia Marturia do diakoni tu sude seksi untuk periode 2026 sahatu 2020. Ano nadong sorahot susahok kami sekaon dipangido manno najong jong tujulo manang ro tujulo ima ketua sekretaris satu do bendahara satu ketua sekretaris satu do bendahara sada. Jadi susahok kami majuamang song surat keputusan na di pasah tunasida. Surat keputusan nomor 30 garing D17 Rumawi R03 garing H1 garing SK Street 5 2026. Susunan nama-nama pengurus seksi sekolah minggu, remaja, naposo bulung, perempuan, ama, dan lansia, Dewan Koinonia, seksi pekabaran Injil dan musik Dewan Marturia, seksi diakoni sosial, pendidikan, kesehatan, dan kemasyarakatan, seksi Dewan Diakoni. Pendeta HKBP Resort Bali berkedudukan di Denpasar, membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 5.2 mengenai seksi sekolah minggu, remaja, naposo bulung, perempuan, ama dan lansia. Poin 3 mengenai seksi pekabaran Injil dan musik. Poin 4 mengenai seksi diakoni sosial, pendidikan, kesehatan, dan kemasyarakatan. Mengingat perlu ada yang menangani pelayanan untuk seksi-seksi sebagaimana dalam tritugas panggilan gereja. Memperhatikan rapat masing-masing seksi dan keputusan perhalado pertohonan. Memutuskan dan menetapkan satu yang namanya ditulis di dalam lampiran surat keputusan ini. Yang kedua, kepengurusan periode 2026 sampai 2028. Ketiga, masing-masing melaksanakan tugasnya sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. Yang keempat, apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan. Kelima, surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan.
Surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 Pareses sebagai laporan, 2 Perhalado Resort, 3 Perhalado Pertohonan HKBP Denpasar, 4 Ketua Dewan Koinonia, Marturia dan Diakoni, 5 Pertinggal, ditetapkan di Denpasar pada tanggal 10 Mei 2026, HKBP Resort Bali, Pendeta Resort, Pendeta Darwin Sibarani, stempel dan cap. Adapun lampiran surat keputusan adalah sebagai berikut: nomor 38/17 Rumawi R03/H1/SK Street 5 2026. Susunan seksi-seksi dari Dewan Koinonia, Marturia, Diakoni, HKBP Denpasar Resort Bali, Distrik 17 Indonesia bagian Timur untuk periode tahun 2026-2028. Lampiran surat keputusan ini nomor 38/D17 R03/H1 SK Street 5 2026 menetapkan Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu, Ketua Inang Dewi Angelina MPD Boru Pasaribu. Sekretaris Inang Nyonya TP Silaban Lopiner Eflida Boru Purba. Bendahara Amang D. Marpaung. Seksi Remaja Ketua Fiona Opin Lopinia Vega Sitorus. Wakil Ketua Elkana Maulina Setia Harianja. Sekretaris 1 Grecia Cinta Samosir. Sekretaris 2 Dobri Tagor Simamora. Bendahara 1 Evita Pioranika Silalahi. Bendahara 2 Ginsa Hotnida Sibarani. Seksi musik untuk anggota dan koordinator supaya berdiri di tempat. Anggota dan koordinator supaya berdiri di tempat ya. Kami bacakan sekali lagi: Seksi Sekolah Minggu Ketua Inang Dewi Angelina MPD, Sekretaris 1 Nyonya TP Silaban, Inang Lopiner Elfrida Boru Purba, Bendahara Amang Demar Paung, Seksi Remaja Ketua Fiona Opin Lopina Pegasitorus, Wakil Ketua Elkana Maulina Setia Harianja, Sekretaris 1 Grecia Cinta Samosir, Sekretaris 2 Debri Togar Simamora, Bendahara 1 Evita Veronica Silalahi, Bendahara 2 Ginsa Hotnida Sibarani. Seksi musik Koordinator Rengko Andri Panjaitan, Anggota Obed Kristiani Hotama Ritonga. Seksi Kerohanian Koordinator Dominik Sinta Natiar Sitorus, Anggota Beatrice Selomita Siahaan. Seksi Keanggotaan Koordinator Adonia Carolina Situmorang, Anggota Regina Nova Putri. Sesi olahraga Koordinator Marsahala Dewangga Nabasa Lubatobing, Anggota Gabriel Tulus Oktariano Maksao Sibarani, Anggota Rahel Olin Hasiholan Panjaitan, Anggota Anggun Natalina Manurung. Seksi Dokumentasi Koordinator Manuela Partagistra Silalahi, Anggota Asera Pelelia Kristabel Hutapea. Seksi Naposobulung Ketua Dwik Andrililas Sibuea, Sekretaris Florida Paladiska Patricia Pensia Nenggolan, Bendahara Jessica Eva Melinda Batubara. Seksi Perempuan
Ketua Nyonya Situa M. Simamora Inang Iye Borupapahan, Sekretaris Nyonya Calon Situa JB Sijabat Inang Boru Purba, Bendahara Nyonya B. Sibarani Inang Marsinta Boru Simajuntak. 5. Seksi Ama, Ketua W. Amang W. Samosir. Ketua Ama Amang W. Samosir, Sekretaris Tehu Tajulu, Bendahara Amang J. Sitanggang. Bidang Kor dan Pokal Grup Ama, Koordinator Amang Ceri Tonga, Anggota Amang Hasitorus. Seksi Lansia, Ketua Amang Dr. Andus Surung Nebaho, Sekretaris Amang Sihol Simajuntak. Bendahara Nyonya M. Simurangkir Inang Teresia Boru Lubat Tobing. Dewan Marturia, Seksi Standing atau Pekabaran Injil, Ketua Amang Dr. Erikson Sihotang. Anggota Amang Situa Marihol Simatupang, Nyonya Calon Sitohang Juni Jelita Borugultom SPD. Anju Parulian Manulang, Amang Rudi Halamuan Siahan Eshut, Amang Erwin Siregar SHMH, Inang Epi Murlan Gunardi Borugultom. Seksi Musik, Ketua Amang Situa Doni Gladei Sirait. Koordinator Song Leader Amang Andreas Menalu, Koordinator Musik Andre Napitupulu, Koordinator Seksopon Amang Jesi Torus, Koordinator LCD Karen Boru Simajuntak, Koordinator Soundman Noel Sitanggang. Seksi Multimedia, Ketua Amang Jonggara Pardede, Sekretaris atau Bendahara Andre Manik, Anggota Moga Hutapea, Budi Situmorang, Rido Aritonang, Sisilia Storus, Jara Pasaribu, Kristi Tarihoran, Liance Manulang, Elkana Pakpahan. Dewan Diakoni, Ketua Nyonya TR Sialoho Boru Sidabalok, karena inang itu berhalangan dari Diakoni mewakili. Anggota Amang Situa Ama Juntak, Inang Nurtijah Boru Nenggolan. Sensi Pendidikan, Ketua Calon Situa Inang Junita Boru Gultom SPD. Anggota Sindipe Sartika Sembiring Meliana. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Amang Romlin Panjaitan. Anggota Amang Rudi Pakpahan. Anggota Amang Nixon Hasibuan. Seksi Kesehatan, Ketua Amang Situa Heprianto Maharaja. Anggota Amang Dr. Sahat Hamonangan Haryanja SPKJ. Amang Calon Situa Enrico Hotman Marpaung SE. Ditetapkan di Denpasar pada tanggal 10 Mei 2026, HKBP Resort Bali Pendeta Darun Sibarani STH, tanda tangan dan cap. Sonari Amanginang, Upasa Ma Eskon, Jala-jalo hamu madi bagasan tangyang do lasin roha.
Sonari amang inang, hami najong-jong dison, napusun de debata, iman nane mangelatik ala amang inang, do sude anggota naro dison, asal lamar gugu hamuna, jalabui mangulah dok denggan di bagasan tongkotong Huriana, ina di HKBP dan pasar. Jadi di bagasan, guar di debata ama, anak Tuhan Yesus Kristus, doton di perbadia, ulantik mahamu, songon pengurus ni Huriata. Tuhan memberkati. Asa tutup apa nginang acara parminggota marisin bukin nomor 700 ono pulusia nomor 700 ono pulusia ayat sada rap jonjong mahita sudi. Tatangnya kome pleta martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harone saluhu selehona denggan, dohot na salibasa na moliutus. Upasat hami ma sian na tu hami pelianami tuho. Sel jelo baik gabri hot khusus julom. Pasu-pasu mai jala ramot yang sopres yang hami pelianon, pati bulung harajonmu di tonton huriam dot di portibion. Bu haironami marhiti tondim. Asalam tanda hami godang ni selin tu hami. Asalam geger hami mandok ni tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus hanami. Amin. Amanamina di Banua Gijang saya pindar badia maguarmu. Saya Roma harajaanmu saya saut malam remham di Banua Tongon songon Banua Gijang. Lalu tu kami sadar hangluan siap hari. Saya sam dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan amar dosa tu kami. Kuna kami togin tu pangjunan. Palua mahami sian pangagung. Mulak ma di bagasan dame jalo ma pasu-pasu sian debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bunyo tuho jala simaro di medaho. Idopakon Tuhan debata ma bunyo tuho jala di pasaron benami tundun di munabe. Amin. Shalom, selamat hari Minggu, mari kita salutna Horas.
do